yang mengejar. Aduh. Guys, kita mau menapaki beberapa dan melihat ke bawah apa yang terjadi. Ratusan anak tangga, guys, belum dibersihkan, tapi nggak terlalu numpuk, nggak terlalu rindang. Ada suara apa, guys? Ada suara-suaranya mencekam banget di sini, guys. Sudah seram, tempatnya mencekam, guys. Dekat pegunungan Salak, guys, di sini. Memang kalau kesini khawatir ada binatang buas, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lama nggak kesini. Dulu sering kesini kita, sekarang sudah mencekam di kaki Gunung Salak. Ini juga sudah ada yang mengejar, guys. Ada yang mengejar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marinose. Suara cung-cung, guys.